Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Despues di e anunsio di Minister di Finansa pa loke ta trata OZB, kolaboradó di partido man, Jael Plet ta puntra si bèrdat asin'aki ta pueblo su beurt. Dia diesun di mart ultimo, Parlamento di Kòrsou a bai di akuerdo riba proposishon di gobièrnu pa lokual ta trata e lei di OZB, e kambio ku a bini den e lei di OZB ku ta e Onroerende Zaak Belasting, kual ta nifiká ku a bin un redukshon pa pueblo, e pagadó di belasting den e kaso aki, i den e kaso aki e lei a wòrdu aprobá den Parlamento wòl tu wòl, tur miembro a bai di akuerdo ku e lei aki, pero na e momentunan aki te ainda e lei no por wòrdu publiká. Tin un amienda ku e lei aki a wòrdu presentá dor di frakshon di man mes e tempu ei, kual tabata pa eksonerá tambe e organisashonnan di hubenil ku no tin pa lokual ta trata un un ganashi pa lokual ta trata e aktividat ku nan ta hasi ku ta produi esaki ta sosodé, pa duna nan tambe eksonerashon si nan tin un edifisio òf manera yamá den boka di pueblo clubhuis. Den e kaso aki e lei te ainda no a wòrdu publiká, e lei ta kla nos a komprondé pa wòrdu publiká, e lei te ainda no a wòrdu publiká, gobièrnu awor aki ta sakando aanslagnan di OZB for di 2019, Nos a komprondé, nan ta bai kuminsá saka 2020 tambe, ku e tarifanan bieu. Anto nos haña hopi reakshon di pueblo i ta p'esei nos ta bati alarma i hasi pregunta riba esaki, pasobra ta inaseptabel ku parlamento ta tuma desishon. Awor nos a nota tambe ku e minister ta disidí ku e ta pone desishon banda pasobra tin mester di sèn supuestamente pa presupuesto, e no ta publiká e lei aki. Si nos mira e historia di e lei aki di OZB, e entradanan ku a pronostiká nunka a drenta. Mirando kuantu ta e tantísimo hendenan den nos komunidat ku a bai den bezwaar, objeshon pa lokual ta trata ènslag ku nan a risibí, konsiderando ku nan no ta di akuerdo ku e manera ku a balorá i tambe e preis ku nan tin ku paga pa lokual ta trata OZB. Esei ta nifiká ku e entradanan ku gobièrnu mester risibí pa lokual ta trata e lei aki no ta drentando manera mester ta i ta p'esei Ora despues di sinku aña kuminsá hasi evaluashon, ku hasi evaluashon a yega na pa lokual ta trata baha esakinan. I nos ta lamentá ku un minister ta disidí ke ta pone desishon di un parlamento un banda, kaminda parlamento ta e órgano mas altu den bo pais, e órgano legislativo, bo ta pone un banda i bo ta bin bo ta bin indiká diferente kosnan ku Eigenlijk bo no tin rason mirando ku ta un desishon ku parlamento a disidí. No tin ningun kaminda akuerdo ku Hulanda ku no por baha belasting òf ku no por atendé ku leinan di belasting, pasobra esaki no ta kuadra, ta solamente un landspakketing. E minister mester sabi si ku parlamento ta e outoridat máksimo di e pais aki pa lokual ta trata aprobashon di lei, e minister mester publiká e lei pa lokual ta trata den e kaso aki esun ku parlamento a aprobá. Su mes partido a bai di akuerdo kuné, su propio minister president a bai di akuerdo ku e lei aki, ma nos no ta komprondé e motibu awe dikon MFK ku tabata di akuerdo ku e lei, ku tabata kontra tambe ora a introdusí OZB na 2014, a bati e minister dje tempu ei, señor Jardim, yam'é un minister di finansas inhumano i awe ku ta bin ku ku ta hasi kambio den e lei, hasi e lei na fabor di pueblo, Esaki no por. Ta p'esei nos ke puntra atrobe, Pueblo en bèrdat ta na beurt òf pueblo su beurt no a yega ainda? Frakshon di man lo no keda ketu, nan a manda nan preguntanan segun Meneer Plet. Nos a hasi nos preguntanan den Parlamento, nos ta en espera di kontestanan i den reunion públiko tambe nos lo sigui atendé ku esaki pasobra nos ta kere i lo sigui bringa pasobra nos ta kere kaminda ku nos por duna bèk i yuda e komunidat aki Nos ta kere sigur ku bo ta haña i bo ta bo ta haña sigur bo ta haña frakshon di man, partido man, duru pa rainan pasobra nos ta kere sigur e pueblo aki meresé pa lokual ta trata un tiki alivio. I kaminda ku por nos ta sòru di hasi esaki. Ta p'esei e lei aki a bini, pasobra e lei aki tambe lo kumbiní gobièrnu pa haña entradanan di OZB ku den momentonan aki gobièrnu no ta haña manera debe ser. Parlamentario pa MFK, Amerigo Thodey ta reakshoná riba loke su kolega polítiko Plet a trese dilanti. Segun e bahamentu di OZB ta hungamentu di polítika. Kiko hende ta hasi hunga polítika foral ora tin tempu elekshon? Nos ta hunga polítika ku nos ta bai baha OZB, ta lei belasting riba bo kas, hunga polítika ku hendenan, anto ora bo a Traha e lei, ba pasa e lei den parlamento, anto bo no ta publik'é. Pasobra ki ora un lei ta drenta na vigor, Indignal? Ta ora bo publik'é. Bo komprende, Jean? Ta ora bo publiká e lei e ta drenta na vigor. Bo no por pas'é, anto bo ta e broma riba Facebook. Anto kaminda bo tin ku hasié ku ta ayanan pa bo publiká e lei, bo no ta publik'é. Bo ta lag'é para fo'i mart ku bo a pas'é. Bo ta lag'é para. Anto awe bo ta bin bisa e minister ku e ta kontra di hende pasobra en ke baha tarifa. Bo por bo kier a bai bah'é no? Awor ki ta pasa? Klaru no, ta ki ta pasa ku e tarifa awor? E tarifa ta no, bo ta bo ke baha tarifa, anto bo ta bai Ulanda bai pidi Ulanda pa duna bo likiditeitssteun. Ki Ulanda ta bisa bo? Kon bo por ta baha bo tarifa anto bo mester sen? E ta bai nenga bo tòg. E ta bisa bo ta na mochi ta bai. Zòrga pa e kos ei keda para kaminda e ta. Bai CFT bo ta wak kon e ta dal bo mesun kos. Bo komprende? Abo nos mester un politica ku tipo kos asina aki. Pasobra bo ta bai duna e hendenan efo speransa ku bo ta bai hasi algu pa nan. Sea pa nan kas òf nan propiedat, anto awor ku ta yega ora, anto bo ta bis'é, No, laga esun nobo hasié. Mientras tanto ta abo a pas'é kaba. Ta bo a pas'é. No pas'é lag'é para p'e nobo no, pas'é publik'é. Den den e kaso aki e e e bèrdat ta ku mester bini na komunidat i duna komunidat un splikashon ku tende nos no por bahele pa motibu ku e no ta duna un bon señal siendo nos ta hasiendo e petishon na Hulanda? No, e e indinanan ku la presenta e lei e temporada ei no. Ki Hulanda bisa bo roba bin ke lei? Hulanda asepta e kos zomar? No hunga politika. Por e dina la bisa bo kaba. Ne? Bo ta hunga politica, anto e weganan aki ta weganan politica no barata. So bo ta hacia tog, anto tog esaya ta bin laga e bai dal dal su curpa. Anto abo ta haci bon, ami ta tin bon intencion, ami ta pasa mi ke pas'e, ta nan ke haci'e. Era e dia cu bo ta kere pas'e ke ta ley. Nan a bisa bo nan ta di acuerdo cune, bai inke den landspakket. E ta puta den landspakket tog, cu OZB, bai inke den, no, bo inke. Ba laga e para pafó. Anto awor bo duna polítika kuné. No ta korekto. E no ta bon. Bo ta gaña e komunidat gewoon pa motibu polítiko. Fuera e ta kompletamente robes. Kontrali na loke Plet a trese dilanti, segun Todey, MFK a vota kontra. Segun mi nos a vota kontra. Nos a vota kontra. Ami ta mira unda nos a vota pro. Pero kontal ta si el a pasa. Bo mester la publik'é. T'esei t'e punto awor aki. A ta pa pasa e lei? Bon broma ku bo pasa e lei ku bo ta bai baha OZB? Bah'é no, pero no bai pa sentro bisa ah bo bai bah'é, Rignald. Esei t'e kos robes. Hasi bo trabou kompleto kab'é. No lag'é pa otro hasié pa abo. Si nan la bah'é tempu e ora esaki bosan lo ta tin ku bis'é bèk. Djo sa ki nos mester hasi paso den landspakket djo sa kiko el a bira eden. Ta mesun kos ku nan ta papia den duurtetoeslag tòg? Bo ta bisa e penshonado bo a kit'é anto bo no a kit'é. E mester stòp ku e tipo weganan asina aki pasobra bo ta gaña nèt e hende grandi ku tin su pida kas, ku tin su pida penshun, bo ta gañ'é ku bo a hasi e kos anto mientras tanto ku bo no hasié. Anto lag'é awor, e ta keda den insertidumbre, anto ban wak ki ta bai pasa kuné. Esaki ta bai pasa kuné kaba. Pasobra abo ora bo mester regl'é, bo mester stòp di papia hunga polítika, regla e kos di hendenan. Ta stòp di hunga e polítika baratanan aki vooral, vooral ora tin anto ku e ta e ta e ta tacha hende su ser. Pasobra ta kos esaki ta su kas, su penshun ke tin. Fin nan bo ta corta net e homber grandi pasobra OZB por ta abo bo cas bo no ta worry pero e homber cu la traha tur tempo lanta un pida buta un pida mas acerca traha dos tres camber su yunan bay awor ke den cas e ta haña ta paga pa e co pero ta poco poco el a yega na su co anto awor ki bo ta bis'e mi ta bay bay anto bo ta gañ'e no e ta bon no e ta corecto. Maña meinta Kòrsou ta bai haña bishita di e barku di investigashon Straat-Raad Lemkull kende a inisiá nan biahe na ougùstùs aña pasá. Vanessa Torre, direktor di Koperashon Ekonómiko Internashonal na Meyo, ta amplia riba e bishita spesial aki. E barku Stadsraad Lemkull, ku ta un barku ku a kuminsá nabegá for di 21 di ougùstùs último, El a sali fo'i Noorwegen i ta bezig ku un ekspedishon rònt mundu pa haña un bista di e estado di oséano. Anto den e kuadro aki e lo bishita Kòrsou di kuater pa ocho di novèmber, kaminda e lo hasi algun investigashon den nos awanan, pero tambe lo diskutí i papia ku diferente persona akinanan tokante kon nos por konservá mihó nos oséano, ku ta laga nos bisa un parti importante pa nos ku ta habitantenan di un isla. E ta fuente di kuminda, pero e ta tambe fuente pa desaroyo ekonómiko di nos i den e kaso aki hopi otro isla i hopi otro pais na mundu. I den e kuadro ei nos ta risibí e barku, nos ta fasilitá nan, nan lo hasi crew change aki na nan, nan lo tin diferente aktividat, nan lo hasi asta un bishita na gobernador pa asina ei hasi tur hende konsiente di e importansha di laman. Torre ta splika ku e data lo wòrdu kompartí ku nos pais pa mihó funshonamentu den vários área di nos isla. Bon, mi ta kere stratégikamente nos ta ubiká di un forma hopi bon riba e ruta, nos fasilidatnan ta hopi bon i nos ta konosí komo un haf ku ta risibí barkunan di bela grandi. Pasobra esaki ta un barku di bela Masha grandi mes. Anto tin basta hende riba dje, diferente sientífiko, pero tambe turistanan ku ta biahando djis pa nan por konosé diferente pais den un trip. Anto bo por tambe skohe na kua pais bo ta subi, kua pais bo ta baha. Dus e ta un kombinashon. Anto Kòrsou ta konosí pa risibí barkunan di bela. Manera bo konosé Sail Curaçao, e fundashon ku ta trese barkunan di bela di armadanan di Latinoamérika prinsipalmente. Den e kaso ke no ta un barku di laga nos bisa di armada, pero e ta un barku, e ta un training ship, un ship kaminda hendenan por haña training riba dje kon pa siña nabegá. Anto den e kuadro ei e ta hasiendo e voyage aki, anto e ta dura diesnuebe luna, ke men di basta tempu le keda riba laman. Anto mi tin kontakto ku e kapitan tur dia, anto e ta bisa no, bientu ta bon, Weer ta bon den Caribe, un tiki awaseru un ora un ora, pero e di te ainda, te ainda e e e nabegacion ta bayendo hopi bon. Durante nan estadia nan lo hasi un bishita serka gobernador i djasabra awor tin oportunidat pa públiko hasi un bishita riba e barku aki. Tore ta duna mas detaye. E biaha aki lo por Nan a pone si un momento djasabra merdia di 12 or pa tres or e barco lo ta na Mateiwerf, anto enanan publico lo por subi, di mes e protocolnan di covid ta aplicabel, pero un cantidad di hende por subi, no por ta no tur na mes momento, pero asina bo ta keda cambia, anto haña un bista di e barco, bo ta haña un rondleiding y bo ta sera conoci ku e lokual e barku ta hasi. E data di oséano ta importante awendia ku kambio di klima e ta hopi esensial pa nos keda na altura di e desaroyonan i nos komo isla ku ta dependé di e laman ku tin rondó di nos ta konsiente i pa nos pueblo tambe realisá ku e e tambe tin un responsabilidat pa konservá nos laman. Anto esei ke men ora bo ta bai beach wak kon bo ta atendé ku bo shushinan riba beach no laga nan atras pasobra awe nan ta drenta laman i nan ta afektá e bida bou di laman. Anto asina tin diferente kos mas ku ta importante i laman ta importante pa nos kuminda, e ta importante pa nos turismo i tambe e ta importante pa nos bida, pa nos bienestar i ta p'esei e ta importante pa nos konservá e laman. E ta totalmente gratis, nan t'ei. Den nos haf, nan ta yega djaweps meinta dies or, ta hopi importante si tin esnan ku ke mira e espektákulo ei na momento ku e ta nabegá drenta Santa Ana Bay. Ta bon pa bo tei un tiki mas promé pa bo mir'el for di aleu ta drenta, anto e ta bai mara na Mateiwerf, anto e ta keda te djaluna, djaluna ainda nos tin ku tende ki ora e ta sali, anto di Kòrsou e ta bai Jamaica, despues di Jamaica e ta bai Cuba i despues di esei e ta subi bai nort. Pa e sigui ku su ruta. Televidente oyente, i ku e nota aki nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, mas notisia. Keda ku nos.